whakaarotia te porowhiu. Kaua e porowhiua ō pūhiko ki te para. Me kōrero pūhiko tātou. He kino ki tō tātou taiao ngā pūhiko kua porowhiua. Otirā he mōrearea hika ahi. Nā reira me whakarite tātou kia tika te hangaruatia. I tō tātou rohe, kua piki te rahi o ngā pūhiko e hē ana te porowhiu, ā, kua ranua ki ētahi atu hangarua, ka tukuna ai ki te taupuni taumanu rauemi o Tauranga. Ināianei, he koreutu, ā, he māmā noa te kawe i ō pūhiko tawhito ki tō wāhi pūhangarua pēnei. Me tākai noa ngā pitopito, ka waiho ai ki te pūhangarua. He māmā noa iho, ā, mēnā he pūhiko waka tawhito āu hei hangarua, ka taea te waiho mai i ērā, te kawe rānei ki Supercheap Auto i te Tiriti o Commerce.